and welcome this week lesson. But first, let's see our reflection of today. I structured this phrase during these years, durante estos años la he estructurado because this is what I have learned, esto es lo que yo he aprendido, okay, with the experience, life en la vida también. And let's see. Life is like a roller coaster. There are ups and downs. But with a positive mind, you will see the bright side of everything and take it for your growth. La vida es como una montaña rusa. Hay altibajos. Pero con una mente positiva verá el lado bueno de todo y eso tomarlo para su crecimiento. So here is the topic of this week. Este es el tema de esta semana. Keywords for writing part 1, ¿verdad? Palabras para poder escribir, parte 1. These words help you to connect ideas when you speak or write English. Estas palabras ayudan a conectar ideas cuando habla en inglés o lo escribe en el mismo idioma. So let's see some of them. Vamos a ver algunas, okay? There are more, but these are like the essential ones, son las esenciales, okay? Adding information, agregando información. So we have in addition, and, also, as well as, to, furthermore, and moreover, okay? These are very similar. Estas son muy similares, but they have like different usages. Tienen diferentes usos, okay? And in translation, en traducción, vamos a ver, in addition significa además, okay? And lo conocemos por y, que es un conector, ¿verdad? Also, que significa también. As well as, también significa lo mismo. Okay, to, igual. Furthermore and moreover significa además. So let's see some other examples. Okay, we type letters, comma, file documents, and send reports. Okay. So when we are using and, cuando estamos utilizando y, okay, and we are mentioning, in this case, different activities, estamos mencionando diferentes actividades. Let's remember, recordemos that we have to add commas, tenemos que utilizar comas, okay? So we type letters, comma, okay? One activity. Other activity, file documents. And to finish our ideas, para terminar nuestras ideas, utilizamos and, pero no hay coma, okay? But if you are like mentioning only two activities, in this case, solo dos actividades, so we are gonna write, we type letters and file documents, ¿sí? Cuando queremos solo unir dos ideas. Ahora, si unimos más ideas, al final tenemos que utilizar and, okay? Now, let's see other transitional word, una palabra transicional o un conector. Add extra idea, agregamos una idea extra. Or emphasis, o enfatizamos, okay? We also organize meetings, okay? Bueno, aquí le estamos agregando una idea a este. De we type letters, file documents, and send reports. Ay, pero se me olvidó decir otra cosa. Entonces, period. We also organize meetings. Incluso cuando estamos haciéndolo así de forma oral, ¿verdad? Le agregamos algo como also para poder dar una idea extra, ¿ok? En este caso estamos hablando de una idea extra de las actividades o de lo que hace la secretaria en la oficina, en the office. Ok, bueno. Start a sentence with also, the correct word is in addition, además, or in addition to this es a ello se suma, ok, podemos utilizar esto, pero tenemos que empezar
una oración. No puede ir en medio ni al final. Tiene que ir al principio y luego coma y empezamos a dar nuestra idea extra. Ok, tenemos moreover and furthermore. También significa además. Ok, add extra information to your point. Agregar información a su punto de vista que está haciendo. Ok, for example, secretaries work very hard. Ok, estamos hablando que las secretarias trabajan duro, ¿verdad? Trabajan arduamente. Furthermore, their work takes a lot of effort. Además, su trabajo toma mucho esfuerzo. Entonces, le estamos dando información extra a nuestro punto. ¿Y cuál es nuestro punto? Que las secretarias trabajan arduamente. ¿Ok? Moreover and furthermore. Bien. Ahora tenemos as well o as well as. As well as puede ir al principio, beginning or middle of a sentence, también en medio de una oración. Ok. As well as the customers, comma, we care about our staff. También o además de nuestros clientes, en este caso, nosotros nos importa nuestro personal. We are interested in our customers as well as our staff. Estamos interesados en nuestros clientes, también nuestro personal. ¿Ok? To también significa, means as well. Goes at the end. Este sí va al final of the sentence. After or after the subject. O después del sujeto. Veamos acá. We care about them too. También nos importa. ¿Ok? I too was concerned. Yo también estuve preocupada. ¿Ok? ¿Sí? Esto sería as well and too. ¿Bien? Ahora veamos the consequence or giving a result o dando un resultado. Tenemos therefore, so, consequently, as a result. ¿Ok? Therefore significa por lo tanto. So, así que, o por lo que, consequently, como consecuencia, as a result, como resultado. Ok. So we have therefore, so, consequently, and as a result, como el que había mencionado anteriormente. Are used in a similar way. Estos son utilizados en una forma muy similar. But some words, okay, you have to take into account the punctuation marks, los que son los signos de puntuación, okay? Let's see this one. We have our business is growing. Nuestro negocio está creciendo. Semicolon, punto y coma. Therefore, por lo tanto, coma, we have to hire more people. ¿Ok? Entonces, por lo tanto, nosotros debemos contratar más personas. ¿Ok? Esto es cuando se utiliza más que todo no como al principio de una oración, sino casi como que en medio, ¿sí? Para unir nuestras dos ideas. Tenemos esto también. Our business is growing, period. Punto. Therefore, we have to hire more people. También de esta forma podemos utilizar, ¿ok? Our business is growing. As a result, or consequently, we have to hire more people. Nuestro negocio está creciendo. Como resultado, debemos contratar más personas. Como consecuencia, debemos contratar más personas. ¿Ok? Pero si hablamos de como consecuencia, podría ser algo también negativo por la palabra. Now we have the connector. So, tenemos el conector. So, our business is growing. So, we have to hire more people. Nuestro negocio está creciendo.
Así que tenemos que contratar más personas, ¿ok? Y si quieren utilizar so al principio, pero este no es muy común, el que es más común es este. Este no mucho, pero igual tienen que saber. Y esta es la misma idea, ¿ok? So is used in informal English. So es utilizado en un inglés informal, ¿ok? So if you are talking about business English y ustedes están hablando de inglés comercial, pues tienen que utilizar las palabras anteriores que vieron cómo se utilizan. Bueno, ahora tenemos contrasting ideas. Ahora vamos a contrastar ideas, ¿verdad? Lo contrario. Tenemos but, however, although, even though, nevertheless. But, pero. However, sin embargo. Although, aunque. Y nevertheless, aún así. ¿Ok? Let's see some examples. Veamos unos ejemplos. Ok. But is more informal than however. But es más informal que however. However es más formal para poder hablar el idioma inglés. Ok. He drinks a lot of water, comma, but he doesn't eat healthy food. Cuando utilizamos el conector but, es muy común que se agregue una coma aquí en medio de la oración, ¿sí? Ahora utilicemos however. He drinks a lot of water, period. However, he doesn't eat healthy food. Él toma bastante agua. Sin embargo, él no come, ¿verdad? O no consume comida sana. Y aquí, pero no consume comida sana. ¿Ok? Let's see. Other ones. Veamos otros. Tenemos although, even though. Aunque. ¿Ok? This is an idea of contrast, también de contrastar. You must have two clauses. Debe tener dos cláusulas o dos oraciones para poder conectarlas. Although there was a lot of traffic, he went to the city. Aunque hubo tráfico, él fue a la ciudad. There was a lot of traffic, even though he went to the city. Había mucho tráfico o bastante tráfico, aunque él fue a la ciudad. ¿Ok? Contrastando, fue lo contrario. Nevertheless, aún así, means in spite of or anyway. ¿Ok? Eso significa aún así, todos. The restaurant was full. El restaurante estaba lleno. Nevertheless, they still are waiting for a table. Aún así, ellos siguen esperando por una mesa. ¿Ok? Aún así. Okay, ladies, that's it. These are the references. If you want to search more words, quieren aprender, quieren buscar más palabras, you want to learn, you want to search for, okay? Here is englishathome.com grammar linking words, okay? Thank you for your attention. I hope you understand this topic. Espero que hayan entendido este tema. Keep practicing, sigan practicando, and look for more content y busquen más contenido. Además, ok, de esto. Bye.